Yo, opening lah, lai. Opening, opening. Opening tu siap tu gara-gara siang lah, Serang lah, ka mangang ke. Ba opening. Tak biaso-biaso sih, wah. Yo, opening. Ba opening apo? Hello, everybody. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enggak. Ndak maling kecil, bon, sabalah kuniang. Ya, ado sabalah siko rumah. Gadang, gadang, cik. Halo. Jadi manga den siko ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sobat Palala. Iyo, Sobat Palala ya? Ada yang sobat, kan? Iya, terserah lah. Jadi kini ko Freddy Motovlog babeda konsepnyo. Yang biasonyo pakai Honda, kini nyo pakai oto. Eh, lagi cang. Jadi memang ko ada nak sia-sia di siko dah. Jadi kini ko hari ka bara rayo ko? Kaduo. Hari tanggal? Tanggal hari katigo ka rayo. Tanggal 8, tanggal 8 Juni. Tanggal sih nak jalan. Jalan. Tanggal 8 Juni. Tanggal 8 Juni 2019, masih dalam momennyo Lebaran. Tanggal 7 karambia. Eh, sorry. Jadi kini tanggal ko tanggal 7, malu tanggal 7. Awak rayo tanggal, oh, tadi tanggal 5, sorry. Awak rayo tanggal 5, tanggal 6 patang, kini tanggal 7. Nah, hari plus duo rayo, jadi Freddy Motovlog HD mengucapkan minal aizin wal faizin. Hadir tapi ndak jadi. Mohon maaf lahir dan batin untuk kawan-kawan Sobat Palala yang menonton video ko. Jadi, babeda dari konsep-konsep yang sebelumnyo, yang biasonyo Freddy Motovlog HD ko, eh, HD, alun HD, alun HD dah. Freddy Motovlog yang biasonyo nyo pakai Honda, kini dek minyak Honda nyo abih, ha, nyo pakai oto kini ko. Manumpang jo oto urang, dek minyak oto urang full. Jadi, kawan-kawan yang salamo ko nonton Freddy Motovlog, apo lah sabuik HD-nyo lek kan? Freddy Motovlog. HD. Jadi bia tahu yang urang di baliak Freddy Motovlog HD ko ado duo urang. Yang pertamo namonyo Uda Peang. Nah, Uda Peang ko yang pakai baju putiah, yang sedang baoto, yang supir Grab awak kini ko. Tu surang lai, Babang Der. Babang Der, Babang Der. Inyo urang pamalu. Inyo urang pamalu, alah buruak pamalu lo kan. Nah. Jadi, hari rayo kaduo, jadi kito pai barayo ka katigo, kawan. Hari rayo katigo. Jadi, awak kini ko pai barayo ka rumah kawan-kawan yang pulang dari rantau. Salah, salah, salah. Barayo ka tampek mantan-mantan. Kok mantan-mantan? Jadi, awak pai barayo ka tampek rumah kawan-kawan awak yang pulang dari rantau. Ndak paja awak kecek mantan aja, cek tu. Nah, ado, biarlah, acuhkan salah. Gitu. Awak pai barayo tu. Ayo, pai barayo, ibaratnyo pai silaturahmi kan, mengikat tali silaturahim. Ayo, silaturahim ke lalu. Ini, Bang. Jadi kan pai silaturahim. Sekaligus mengingat momen-momen masa lalu kan. Kenang-kenangan masa lalu. Mantan. Ya. Ndak semua mantan, ndak semua kawan-kawan. Kami anti mantan. Ah, ya. Kami anti baliak ka mantan. Mantan-mantan klub ya. Kami move on dari saya. Jadi, awak pai ka tampek kawan-kawan lah yang lah sukses di rantau urang. Jadi, amin. Amin. Nah, jadi ka tampek si Eri ko, nyo baliak hari Minggu bisuak, jadi kini awak pai ka rumahnyo dulu. Rumahnyo di mana? Di Marapalam. Di Marapalam. Sekarang sabun sih paja buruak nak Marapalam kecek. Kan kicau lah dengan. Pengambiran. Serius lah, di mana, Pak? Rumahnyo di Pengambiran. Jadi jalan di Ampang kini ko terpantau lancar. Nggak terlalu rame juga ya. Ambo baso Minang se lah. Oh iya, sudah lupa. Aden jauah-jauah dari rantau, den baso Minang siko. Ah, iya. Kalau di sinan den baso Indonesia, samo baso lokal. Nah, kini den tanyo waang sia. Aden. Perkenalkan, ambo. Aden kasa ndak sih? Awak, aden, awak salah ado. Aden, iyo, nah, ado. Aden ko kawannyo, kawan. Talin ndak iyo dah, aden kalau manganggap urang ko baduo ko kawan. Aden ko kawan urang nan barado di belakang Freddy Motovlog. Jadi, kini ko, jadi kini ko, ang mati lah turun nah. Jadi kini ko aden disuruah ikik lo ka siko. Jadi momen rayo kini ko, awak nio batanyo dulu lah ka abang-abang di Freddy Motovlog ko. Apo sih maksudnyo momen barayo gitu tu, apo sih makna bagi abang-abang ko barayo itu? Ba ado, ya. Untuk makna dari barayo ko, ya, yang pertamo untuk manjago silaturahmi wak kan, sasamo. Silaturahim dah. Ah, silaturahim. Ah, tu. Pang ko. Ah, kalau tu minta maaf kalau ada yang salah, tu mangana-ngana kenang-kenangan yang lamo maso lalu kan. Anti-anti mantan, Pi. Tunggu dulu, tunggu dulu. Kalau mau itu, minta maaf ko cukuik di Idul Fitri se ko? Oh, ndak, ndak, oh, ndak. Ndak, kan dek momen urang kebanyakan gitu kan. Oh, gitu, gitu. Yo, yo. Lah, yo, jadi tradisi lah gitu lah. Yo, yo, tradisi yo. Ah. Oke. Jadi, intinyo sabananyo untuk meningkatkan silaturahmi. Silaturahim. Ah, ya, silaturahim, yo. Jadi, menurut Abang Peng, itulah momennyo di mano awak tu menjalin tali silaturahim sesama saudara kita yang muslim maupun non muslim ya. Ah, iya. Kita menjaga kerukunan antar umat beragama seperti yang dicanangkan oleh pemerintah. Makna ataupun arti dari Lebaran iko apo sih bagi Babang Der? Babang Der, pendapat Babang Der. One word. One word, aceh, Bang. Oh, mancari THR. Pitih. Pajak kota ni pitih kayaknya. Mancari pitih, yo, batua. Pitih, yo, yo, yo. Pai manambang ibaratnyo nak Pai manambang. Pai manambang yang urang gaek manambang. Jadi, ado sensasi lo ketika mencium aroma gitu kan, ya. Aroma pitih baru. Aroma pitih baru, pitih tagang, ya. Pitih tagang. Iya, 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 iya. Jadi, ya, kalau Babang Der, memangnyo agak miriang saketek tak, ya. Nyo cadiak tapi miriang, nah. Model tu lah. Kalau nyo pitih paralu deh. Nyo cadiak tapi miriang, ndak eleh doh. Eh, ndak itu, nyo cadiak tapi agak miriang utak lah, lakukan penelitian tu, urang tu ka rumah ang, ndak ka baranjak sampai dapek. Sampai dapek yang inyo inginkan. Ah. Iyo, iyo. Kalau yang inyo inginkan permohonan maaf dari den, itu se lah cukuik mah. Ah, iyo, iyo. Pulang yo leh kan. Tapi dalam hati ngecek mah, den lagi pitih dah, cek. Kan iko lo, ga. Kan iko lo, ga. Tapi kalau awal-awal lah, dia pitih langsung, kue dah makan langsung pergi. Iyo, serang lah. Biasa moyo nak ketek yang mah. Jadi, kawan-kawan, itulah arti momen Lebaran bagi duo babang vlogger awak. Kalau Babang Der kecek yo, THR, mancari manambang, ya. Ah, ya. Yang kaduo, mancubo masakan urang. Ah, iyo, mancubo samba amak urang. Mancubo kue-kue urang. Mancubo kue rayo urang. Ah. Biko kalau nak lamak, nyo gunjiang. Ah, nyo gunjiangan, yo. Nyo adu-adu jo kue rayo urang lain. Oh, cubo itu. Ndak ado, ndak ado bagarah. Awak, kami bagarah, kami bagarah sebenarnya. Biaso sajo. Biaso. Momen Lebaran ko kalau kami salah, tolong dimaafkan. Nah, masih Lebaran kan? Jadi ndak masalah doh. Ah, jadi model itulah arti Lebaran bagi abang-abang Freddy Motovlog. Tapi kalau kue rayo yang Indomie apa tu? Bagi kawan-kawan, biko lalu lah. Bagi kawan-kawan yang nio komen, silakan komen di kolom komentar. Momen Lebaran tu apa sih artinya, kayak gitu. Nonaktif. Ang kalau nak menolong ajak niang siang. Kini awak lanjut dulu perjalanan lo, mengengak soal lo. Kini ko awak lah tibo di simpang Lubek. Simpang Lubek. Lubuak Begaluang. Lubuak Begaluang yang terkenal dengan baun karetnyo. Baun karet, ya, namonyo daerah pabrik tu, ya, daerah industri. Tapi baun karet tu ndak lamak. Panjang mual yang kan. Soalnya yang baun karet tu protein tu. Ya, protein ko jadi kalau busuak ngeluaran bau khas. Nah, itu. Spesifik. Tentang nak kimia. Ndak, den dulu magang di karet tu mah. Kalau abang wa, Abang Frankie ko, Abang Pepeng ko, inyo sarjana kimia. Amin, insyaallah. Ka sarjana kimia di salah satu perguruan tinggi negeri di kota Sawahlunto. Ndak, Kota Padang. Kota Padang. Santalainyo, harusnyo sih, harusnyo nyo bisa wisuda, sedang skripsi. Kalau Abang Der itu Alah ingak tapi lulus aja ya. Inyo lah sarjananyo, alah lulusan itu dia, kimia juo. Deh, seronyo lai, Padang sedang cerah-cerah cuacanyo. Ini pai kama-kama payah. Bako payah? Iyo, kalua di perbatasan ko lah macet se. Oh, iyo. Padang se langgang. Padang langgang lah. Yang rami tu ka arah Bukittinggi dan sekitarnya. Pasisia. Pokoknya ka arah wisata lah. Jadi kawan-kawan yang asli urang Padang pasti paham lah. Kalau lah momen Lebaran ko pasti macet. Ade ndak paham doh, Dek, kok bisa macet, Dek? Macet. Hah? Di oto rami. Yo, baa dek tu rami. Kendaraan banyak lah. Macet ko. Yo, baa.